first time yan na motor na vehicle. Sa CCTV footage sa Sampaguita Street, Barangay Sagmin, Legazpi City, poko mas o menos alas 3:45 ning hapong kasudma, mahiling sa gilid tinampo ang sarong lalaki na nakakalo, asin may bitbit na helmet. Sarong motorsiklo naman ang uminabot na pigmamaneo ning sarong lalaki na nakasulot ning berdeng bado. Pirang minuto pa ang uminagi, sabay nang huminali ang duwang persona. Sa impormasyon, hinaabunan pala ng motorsiklo na pigmamaneo kang lalaking nakaberde sa video. Istorya ni Jomar Borja na tagsadiri kang motorsiklo, asin residente man sa nakang nasabing lugar. Nagkaon man sa nasindakan sa iyang esposa sa salon kan sa indang kapamilya. Alagad na riparo niya na sa nang mayo naan sa iyang motorsiklo. Aminado man si Borja na nakatuudan niya ng iwalat ang liyabi kan sa iyang motorsiklo. Kampante man kay ada siya sa lugar. Iyo po, tom na po ako sir. Na wawalat ko duman, di ko man po expect na mangyayari sa kuya. So aldaw na ito na mawara po sa motor ko. Kaya po na pagluwas ko po, nakikig na po ako ta. Wala na po sa motor ko. Wala naman po ibang magkakaraw dyan na motor ko. Kolektor sa sarong lending company si Borja, kaya dakulang kawaran ng gad sa iyang nawarang motorsiklo. Lalo na po talaga po sa trabaho ko. Kasi duman lang din po kami kumukuha ng sa pang-araw-araw. Tapos kita po niya ako. Kumbaga nagsishare lang po kami sa nag-rental din po kami digdi. Sa ngunyan po, kung nawala ito, wala naman po akong trabaho. Sigun kay Kagawad Chris Ortega, primerong bes pa man sa naining nangyari sa sendang lugar. Asin sinerto na bako ninda residente ang mga kagibo. Anytime na may kaipuhan pang barangay and then may mga kaipuhan ng residente siya po sila. Kaya nakikigani po kami primerong pangyari din sa Muya na mismong motor ang nakuha. And knowing na itong oras na ito, may mga tao naman na duman. Itong aldaw na ito, kasuhapon lang talaga, tawarara talaga sa mga tao sa Purokwan. Kasi Aminado man si Police Captain Hermel Napili Jr. Puun kan magkaigwaning pagturos ang DILG sa restriction kang COVID-19. Mas naglangkaw ang karnaping incident sa Legazpi. Kadaklan sa mga naabon, ang mga nawalat na liyabe sa sendang motorsiklo. Usually, ang motorcycle incidents dito, usually, ang mga nangyayari unattended, no? Pagkabanggi, ginarahin ninda sa luwas, no? Most probably, siguro may mga harumang kita, pwede tang ilaog. Kasi hindi naman yan siguridad na nakalakyan, mawawara yan. So usually, pagbalik ninda, pagkaaga, madigday, sa muya, mapablatter, wala na. Sigun pa kay Police Captain Napili Jr., padagos man ang pakikipagtabangan nida sa Highway Patrol Group sa pagkondukta ning maiwasan one-time big-time checkpoint. Nasaro sa nahiling nindang epektibong paagi nga ni ma-recover ang mga hinaraabunan na motorsiklo. Sabi ko nga wala kami pinipiling oras. Minsan, grabe baga rush hour. Hindi po talaga yan rason na dahil kami mag-perform. But then, sabi ko nga ang HPG is very with us. Kasi yun nga nagtataas ang ang motor napping or motor napping incidents, no? Sa presente, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kang otoridad sa pangyayari, asin pagkakabisto kan mga kagibo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.